Kalon ureuëng jak u blang, bak peugét ateueng. Nyoe blah noe blang lôn, blah noe blang gob. Meunyoe ureuëng rot noe peugét ateueng, nyan geucok tanoh, tanoh blang nyoe peuék ateueh ateueng. Inoe pakriban? Sama. Tho yue. Nyan pancuri blang. Trok bak jak u blang na peuraturan. Peuraturan nyang geupeugét lé ureuëng geutanyoe peuraturan droe geuh. Ilôn lôn kalon jameun-jameun até manyak-manyak lôn, nyang ureuëng jak u blang. Jadi, ureuëng peugét ateueng, aturan blang, inoe lé kiban tu. Daerah lôn idéh, Beurojéh, teuma lawét nyoe hana kudeungoe lé, lôn teuma hana kujak u blang. Ha, Beurojéh até manyak-manyak lôn, até lôn jak-jak u blang nyan, até seumula-seumula. Lôn kalon ureuëng jak u blang, bak peugét ateueng. Nyoe blah noe blang lôn, blah noe blang gob. Meunyoe ureuëng rot noe peugét ateueng, nyan geucok tanoh, tanoh blang nyoe peuék ateueh ateueng. Inoe pakriban? Sama. Tho yue. Nyan pancuri blang. Ka jeuet piôh akai meunan-meunan. Ha, nyan akai meuilanya gob. Oh, nyan Nabiah hana meuilanya. Peuraturan dari nek-nek teukeun, ada Abu Cik, Abu Cik tapi salah. Meunyoe hana sesuai dengan aturan nyang kana, nyan payah tateupeue lé geutanyoe. Nyan keu jeuet raseuki tanyoe han beureukat. Tacok blang blah noe, idrong nyoe blang dua teuk batasan jih ateueng. Kareuna kali nyoe droeneuh peugét ateueng, neuyak cok tanoh lôn, neucatok tanoh lôn, neupeuék ateueh ateueng. Meunyoe lôn peugét ateueng, lôn cok tanoh droen, lôn peuék ateueh ateueng. Óh watée lé geutanyoe tacok tanoh tanyoe tapeuék ateueh, tacok tanoh gob tapeuék ateueh ateueng, na teujamin han rhot tanoh gob lam blang nyan? Na bintéh ateueng nyan? Na pageue? Ha, itreun tanoh gob lam blang nyan. Tanyoe ka tacumeucue tanpa sadar. Oh, nyan ka jeuet keu adat. Adat meunyoe han leungkap ngon aturan agama, dosa. Man paki, ha, lôn ngieng lom. Ata nyang ka neupeugét-peugét lagée meunan, ilôn lôn ngieng i gampông Beurojéh até manyak-manyak lôn cit. Teungku Imum lôn, Allahummaghfir lahu warhamhu, gurée Al-Qur'an lôn, nyang até beuet-beuet i meulasah. Óh watée ka lheueh treun u blang, ka béreh, ka lheueh keumukoh, ka panen, ka lheueh ceumeulhö-ceumeulhö dumpeue, ka lheueh cok jakeuet, ka mé u meulasah. Singoh beungoh bagi jakeuet. Malam nyoe geuhôi ureuëng gampông mandum, bunoe seupôt, uroe nyoe geupeugét pengumuman, singoh bagi jakeuet, uroe nyoe neuyue teubiet ureuëng untuk jak peugét khanduri bacut sapo, eunteuk malam mé khanduri nyoe u meulasah. Khanduri syukuran geukheun. Kon khanduri bagi jakeuet, khanduri syukuran. Nyang ilôn lôn deungoe watée nyan mantong manyak-manyak lôn reutak keu adék-adék. Ha, teuma na geumé-mé lé Abu Cik tu meulasah, na tangieng gata nyan. Óh watée ka lheueh meugreb samadiyah ilée. Lheueh samadiyah, pajoh khanduri bacut-bacut sapo lheueh geubi bu aneuëk miet mandum, aneuëk-aneuëk yatim, aneuëk miet gampông, nyang tinggai geupajoh lé ureuëng tuha. Lheueh nyan seumayang Isya, lheueh seumayang Isya geudong Teungku Imum siat meuwakili masyarakat. Peue neupeugah lé Teungku Imum lôn? "Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Óh lheueh nyan neukheun, "Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Jadi, geutanyoe insya Allah singoh meunyoe geupeuidhin lé Allah, tapeujak huköm Allah, peurintah Allah, geuyue tafriet jakeuet. Jakeuet nyang ka meusapat keunoe u meulasah, lôn hana lôn bagi lé. Pakon? Hareuta droeneuh ka lheueh neujok, padi droeneuh ka lheueh neujok, dan ka trok neuboh lagée geuyue. Meunyoe hana neupeubuet lagée nyang tapeugah malam nyoe, bék neupuroh lôn keu ureuëng bagi jakeuet. Hana lôn tem. Supaya ngat leubeh sempurna gleh hareuta geutanyoe. Sigohlom tapeugleh hareuta, peugleh até lé bacut-bacut sapo. Itanyoe watée tajak u blang barokon na teupéh-teupéh peurasaan bak peuék-ék ié lam blang, ateueh peuék ié lam lueng. Itanyoe seulama tameu'ue barokon na ié baja gob ilée lam blang tanyoe, ié baja tanyoe dilée lam blang gob. Itanyoe watée taseumamprot teungoh tajak u blang, na keunong ata nyang blang gob, dan ata nyan mandum hana talakée jih. Watée tajak u blang uroe nyan na bijéh padé tanyoe. Tanyoe uroe tateumabu, igob pih na iteumabu, lam neuduek geutanyoe na bijéh gob, lam neuduek gob na bijéh tanyoe. Pane bijéh nyan padahai neuduek maséng-maséng, ata ipinah lé binatang, ipinah lé tulông, ipinah lé niriek. Ata padé idéh imé keudéh, ata idéh imé keudéh. Nyan jih hana jiteupeue. Tapi itu namanya syubhat. Ha, nyoe deungoe bék rugoe tapeugah, bék neupiké dan tapeugah meunoe nyoe kon ileumèe nyan. Ha. Dah hana tapeubuet lé tanyoe nyan. Karena kejanggalan-kejanggalan nyoe bak takeumukoh tanyoe watée tajak u blang, na roh tacéb padé gob sineuk. Dan lé geutanyoe na roh tapinah kadang nyang hana geubi pinah lom. Nyoe malam nyoe beudôh tanyoe mandum sira tameuseulaweuet keu Rasulullah, meu'ah desya lé. Meunyoe hana neumeuridha-ridha, hana neumeuidin-idin, hana neupeumeu'ah-peumeu'ah, lôn hana lôn bagi jakeuet singoh beungoh. Beudôh ureuëng gampông meu'ah bandum. Beulillahi ta'ala na peugah. Meunyoe teukeudi hana neutem kheun, teukeudi na hareuta lôn bak droeneuh ka lôn peuizin donya dan akhirat. Dan ubena hareuta lôn nyang na bak droeneuh juga ka lôn peuizin donya akhirat. Idroen pih lagée nyan, bék na utang geutanyoe. Bék na utang geutanyoe antar seusama-sama tamita raseuki. Meunyoe neutem lôn, lôn tem, meunyoe hana neubagi keu droe. Geubeudôh ureuëng bandum geujak meu'ah, nyan dawa-dawa i blang, bak seumula-seumula. Ureuëng mupat lam blang, ureuëng teumuweuh lam blang geumupat uroe malam, itanyoe bak tapeuék ié han item ék, dudoe tateupeue ka ibuka neulop lé gob. Nyan desya. Ha. Jadi payah tajak beuet. Kun muta'alliman, Nabi peugah. Teruslah kamu untuk belajar sampai jeuet teuh. Oi, tanyoe han tarumpok jak beuet karena na halangan, beutôi-beutôi halangan keu beuet. Nabi kheun sami'an. Kun sami'an, beurôh gata ureuëng jak deungoe agama. Hana meurumpok cit lé geutanyoe untuk jak deungoe. Pakon han tarumpok jak deungoe? Karena sakét. Nyoe geutanyoe uroe nyoe kon muta'alliman, nyoe tanyoe sami'an, ureuëng nyang deungoe-deungoe. Na syedara geutanyoe meulagée nyoe gobnyan han geurumpok peubuet. Karena na aneuk miet geusakét macam lah hanjeuet geuteubiet. Mantong na judul saboh treuk, kun muhibban. Jadilah kamu itu orang yang sayang kepada orang yang mengajar, jadilah kamu orang yang sayang kepada orang belajar, dan jadilah kamu itu orang yang cinta terhadap ureuëng nyang deungoe ileumé agama. Toh contoh, nyoe glöng-glöng tenda. Glöng tenda, atô kursi. Nyoe awak atô-atô kursi, hana meuteupah nyoe. Ha, artinya hana geumandum inong. Ka baroe ka geukeureuja, nyoe malam nyoe, uroe nyoe ka teungoh geuh. Ha. Artinya, gobnyan geupeubuet nyoe untuk muhibban. Peue Nabi kheun, "Walam takun khamisan." Bék roh gata keulompok nyang keulima, maka kamu itu akan binasa selama-lamanya. Makna binasa selama-lamanya pih, paki, yakhruju minad dunya bila imanin. Engkau akan mati dalam keadaan tak selamat iman. Pakon han selamat iman? Hana taindahkan nyang neupeurintah lé Allah, nyang neuyue lé Rasulullah. Pakon Nabi neupeugah lagée nyan? Ureuëng han geutem bak peuet macam nyoe, maka orang itu dianggap orang yang berkekalan dengan dosa besar. Dalam hadis Rasulullah, "Tarkul ta'allum min kabair." Orang yang melakukan dosa besar, sebenarnya salah satu dosa besar tidak mau belajar ilmu agama. Han tatem jak beuet. Han tatem jak mita ileumèe, hana watèe geutanyoe untuk tajak beuet. Aneuk teuh han tajak jok sapeue tan. Nyan desya. Ureueng nyang beukeukalan deungon desya rayeuk meunyoe ureueng agam pasék. Meunyoe teukeudi beukeukalan dalam pasék nyan, han geutem taubat. Ureueng agam nyang han tem jak beuet nyang hana glah ileumèe fardhu ain, meunyoe gobnyan geukira geupeubuet desya rayeuk dan gobnyan payah geutaubat ilèe untuk ngat adé keulayi ngat bèk pasék. Seulama geudalam pasék, han jeuet dong keu wali nikah. Nyoe nyang keuneuk peugah.